Hola, yo soy Orlando y te voy a enseñar cómo desarmar una Lacto HP. Una Lacto HP, una de las más actuales, ya que la mayoría no sabe tener no saben cómo desarmar una de estas laptops. Bueno, vamos a empezar. Lo primero lo que hay que hacer es quitar la pila, como ya saben, quitar la batería. Cuando ya esté la retina. Esto es lo primero lo que tienen que hacer para desarmar una laptop. La dejamos a un lado y bueno, yo ya estuve desarmándolo. Como ven, no hay donde sacar. Ahí la mayoría sabe tener unos huequitos donde se le puede ver el disco duro y las tarjetas RAM. En estas no tienen porque son las más actuales, no sé por qué no llevan. Pero para sacar eso, lo primero que tienen que hacer es sacar el teclado. Estos dos. No sé si logran ver, aquí tienen una figurita. Aquí, ya. Esos dos es lo primero que hay que sacar. Dejamos los tornillos a un lado para que no se nos pierda. Bueno, cuando ya esté sacado esto, le damos la vuelta. Y con cuidado en esta parte superior del teclado hay que abrirlo con cuidado. Bueno, yo en este caso traje un cuchillo con la punta fina. Los que van a hacer con cuchillos tengan mucho cuidado con rayar el teclado ahí, y con mucho cuidado lo levantan, lo van levantando. Cuando ya esté levantado, lo alzan. Listo. Y con mucho cuidado en esta parte, porque está conectado el teclado. No sé si llegan a ver. Está conectado el teclado, así que hay que sacarlo con mucho cuidado. Ahí. Esta partecita tiene una vinchita negra, que lo único lo que hay que hacer es alzarla hacia arriba. Se alza y se saca. Con mucho cuidado se saca esto, porque si llegan a dañar algo, el teclado pueda que ya no funcione. Lo que hay que hacer es seguir quitando estos tornillos que lleva aquí, para poder sacar, desarmar, abrir la computadora, la laptop. Comenzamos abriéndola. Listo, los tornillos como siempre hay que dejarlos a un lado, sin que se pierda. Bueno, ya hecho esto, la cerramos. Nos vamos a la parte de atrás y seguimos quitando los mismos tornillos de aquí, los que aún tienen, todos los tornillos, o si no, pueden quebrar algo dentro de la computadora. Bueno, una vez hecho esto, lo que hay que hacer, lo siguiente es sacar el WinRAR, que es esto. Así de fácil, se lo saca. Así, y bueno, lo dejamos a un lado. Y listo. Aquí en el WinRAR obtiene
un tornillo muy pequeño. No sé si aprecian verlo, aquí está. Ya, se lo saca también y se lo pone a un lado porque este es el más finito. Ya se lo pone ahí. Estas cositas se las saca, se las saca. Y de esta forma podremos abrir lo que la lacto. En este caso yo lo voy a abrir. De este lado se lo abrirá. Con mucho cuidado porque puede haber un pequeño tornillo. Listo. Listo, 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 listo. Eso. Aquí no jalen muy duro porque aquí está conectado lo que es el mouse, y el de aquí tampoco. Como les dije, alcen como siempre así y jálenlo hacia afuera. Y ahí es como van a poder sacar. Como ven, este es el disco duro. Por cualquier cosa, algunos no saben dónde queda. Este es el disco duro. Esta es la tarjeta Wi-Fi, el LAN. Y bueno, así es como se la desarma la computadora. Si tienen un problema con su disco duro o quieren cambiarlo, renovarlo, lo que sea. De esta forma se abre unas de estas lactos, ya que son unas de las más actuales y no contienen lo que es el cuadrito de aquí, como la mayoría de lactos saben salir. Solo se le saca esa tapita y sale lo que es las tarjetas RAM y el disco duro. Pero en la mayoría, como esta, que son las más actuales, pues tendrán que abrirlo de esta forma. Cualquier problema que tengan, cualquier problema que tengan para arreglar una computadora que necesiten, de esta forma se la abre. Bueno chicos, esto fue todo. Espero que te suscribas al canal. En la descripción del video dejaré mis redes sociales. Sígueme, hazme cualquier pregunta que tú quieras, cualquier duda que tengas. Bueno, espero que compartas el video y te haya gustado mucho. Chao.